Makaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Kaya tiyo, ti ag out of town na lang. Anyat ko nam, Janet. Ay nawaw, salsalod sudak no kayat yu ka diti ag bakasyon. Ijay Ag-beach tayo mat Sa dino ti kayat yu apapanantayaw. Isupay kit di agastos da ita. Awan budget tayo para iti kakastabanag. Jay isa ang tayo kit di iso. Adda budget tayo nanang, da kayo ki di mo't. Pangalaam ko maiti budget mo. Kamanula ang mati susweldon nila kay mo. Adda ti 13 month pinananang, sa bali manan jay bonus na. Gapot adda bonus kan 13 man nila kay mo. Gastos kamutan nga gastos. Saan adakas no kayat tayo mati ag-enjoy nanang? Ngam jay kumamot ka ba ilan nyo agastusan na anak ko? Saan kat nga over the budget? Ay basta, agbakasyon tayo. Agbiro kak iti hotel a pagturugan tayo. Jay social a hotel tapno mayat. Di bali at agsweldo manan nila kay ko. Masukatan to manan. Anya di ko na may tayon, Janet. Agbakasyon tayo kada nanang lakay. Awan pagdanagan nyo, tada na ibuko a pagturugan tayo. Ay nawaw. Ijay. Ijay laon yun. Hotel ti pagturugan tayo no kwa. Ay nawaw. Gastos mananda ita, bakit? Di bali ata paskwamot. Ure Paskwa. Masapol nga agtipid tayo lata. Ngamin, awan kwarta tayo. Isungarod nga agtrabaho ka tapno ada gastusan tayo. Saan aga po taada 13th month pay? Kan bonus ko kat gastusam amin, bakit? Ay, nalpasan. Naibuk ko ti 2 kwarto. Nabayadak matlaangan. Iso ang masapul ang matuloy tayo. Anya kalakit di matan, bakit? Masapul ang mapan tayo. Tapno saan asayang ti imbayad ko. Ijay tayo nga agsilibrar iti Paskwa. Tapno sosyal mo't ati Paskwa tayo itaatawan. Imbagam kaday kada kasinsin mo, Maya. Nga umay na diti balay. Tatang, na-text ko matanida. Nasaya at mat nga raw no kasta. Da Andres ngay nga ta. Ni kumarim Janet. Imbita umot ida, Simple lang ti Paskwa diti balay. Ngam tinapatag kat adu tayo ngagsasangaw. Kat no nag-out of town damari dyan tatang. Ay Social ti Paskwa dagi jay. Tanag-hotel kan nag-beach da. lukas ta. Adagayang budget da. Adda ka no 13 month pay kan bonus ni Andres tatang. Gusto atap no mapadasan damay. Saan matkit di adakas niya gastos? Tinapatag kat adda budget. Ay nawaw. Ay, makapakitot ka martan rice. Apay ka dito tayon. Kung naklakit gay no asino ti tao di ti paraangan yaw. Si kamot gayam. Da kayo kit di mo tata. Urela nakintot kayo nakakita kanyak. Konak man no nag-out of town kayaw. Uwan tata, imunakla ang nagawid tada trabaho kinton bigat. Okay, kumusta nga iti outing yaw? Mayat mayat, iso na lang ta gastos mayat. Naijay lang. Magatangmat ngamin amin ni Jay. Kan nanginat yung hotel na nagturugan may. Nagbiro kay kumay tinalaklaka tapno saan kaya nagastusan. Ni bakit kung tumot tata? Ipilit na ti kayat na. Ure ibagak nagtipid kami. Sana dumngag na Jay. Ay, boslon mat gayam no kasta. Nakunayon tata. Kaslagak akop da tao iti kwarta iti kasyangar aramiden na. Agpicture taman mo't nanang. Ay nawaw, jak kayat Janet.
Iya dayo man ta kamera kanya. Tapno ada ipos ko iti Facebook nanang. Ay, nakababain ka dagiti kalugaran tayo. Ang mga nupanunutan da pasikat da tao. Anya ko mati nakababain, kat da tayo mati naggastos. Ay, agim pakikakit din, taagawid tamuteng. Ne, saan ang mabalin nanang? Idi pa'y may sanga aldaw ang agawid nila kay Mau. Una, ada trabaho na dayjay. Sayang mati binayadak no agawid tayo. At dapay may sangal daw tayo nanang. No di mo kaya ti agawid, umuna aklatan. Amo yung nga raw ti pagluganan niyaw. Ang mga numapukaw kayo. Good morning, Mari Rodelia. Kastamad kan ka, Mare. Oh, kumusta nga iti Pasko ayo, Mare? Siyempre, nag-enjoy da tao, Mare. Nag-hotel kami pa'y, iso adakkel mat ati pinayadan may. Agasam manday ta, Mare. Saan adakas ti ag-enjoy, Mare? Di mo nakita ti impos ko iti Facebook aya. Saan pa'y, Mare? Ay, iso mo lagayam ah. No siyak ti sika, i-stok nak tapno makita, Mare. Ha? No kasta ti aramidem, kasla nakipasyar ka laangan na ay jay no kwa, Mare. Ah? Ay, inuwan na. No da kami nga awan budget na. Solve kami, uray ladawan lang. Ibagam ngamin ken lakay mo ata ipasyar na kamet, uray maminsan laang. Awan budget mi, Mare. No talaga akayat mo, ibirok mo, Mare. O, Ryan, na siya kumarim. Suruan na kamutan nga garami di tidakas. Di kay madanagan, tatang. Tasaan ko nga aramidan ti ibagbagana. Amok anarigat ti trabaho nila kay ko iti construction. Kitjak kayat asayangan ti kwarta nagrigregatan na. Rombeng lang Punaw, asa na dakas ti aging jaoy. Ang no ti gastos kit over the budget. Ay, daytan ti dakas. Pudno lang unay, tatang. Naimbag kan Mari Janet kapermanente ti trabaho nila kay na. Uray minimum ti sweldo. Ay, mas lamang si ka. Amok day tatang. Iso nga rod nga agtip-tip ita. Amo ko nanang. Amo ko no anya ti i-order tayo para inton baro atawan. Aday ta ka man ako nakaon. Kitaan nyo dagiti aladawan nanang. Ay, nawaw. Madlaw ang dagita amakan. Tapno special mati baro atawan tayo nanang. Dakal ti gastos yo iti Paskwa. Numabalin kat jaylat takuman simple amakan ti iluto tayo inton baro atawan. Tapno saan kayo nga aggastos iti dakkel. Ay, day tati saan amabalin kanyak nanang. Ay, nawaw. Panunutom ti bannog nila kay mo, anak ko. Baro atawan day jay nanang. Alangan mo't asimple ti sagana tayo. Kasano tayo ama bindisyonan no kas jay laang. Ay, jakamukan ka. Nagadulakit din nga amom. Di mo panunutan nga addalat ta ti paggastusan nyo. Kalpasan ti Paskwa ken baro atawan. Day talaang tigatangam, Mare. Wan, Mare. Anyang iti iluto yo inton baro atawon, Mare. Saan kami nga agluto, Mare? Nukas na, agtipid kayon, Mare. Ay nawaw, saan, Mare? Asino tinangibaga nga agtipid kami? Ha? Saan kami nga agluto, tada in-order ko amakan, Mare. Ay, kasta. Una, tapno saan kami amarigatan nga agluto. Gastos samat no ma-order amin, Mare. Kasta talaga, Mare. Package ti in-order ko. Ngam at least, saan kami mat amabannog. Day talaangan mangan ti maaramid. No kayat yo, umay kaylatan iji balay, Mare. Uray saan kayo nga agluto. Ay, nawaw. Dahito lang, ti ginatang mo, bakit? Wan lakay, apay ka day. Ayan nga ti makarunay. Ayun, nalipatak nga imbaga kang ka. Ada ti package nga in-order ko lakay. Anya? Tapno saan tayo nga agluto. Day talaangan mangan ti aramidan tayo. Ay, siya kung ti madanagan, bakit? Ay nawaw, anya launay ti pagdanagam aya. Ang mga numaybus ti kwarta tayo, kat awanin magastaws kalpasan ti baro atawan. Maminsan laang mat iti makatawan lakay. Ang manunga aldaw manan ti urayan, sakbay ng agsweldoak. Saan lang matapaskwa kan baro atawan ti paggastusan tayo? Inton Enero, aduman ang ti mabayadan, bakit?
Ayan nga, iti ginatang mo ang mailota o Rodelia. Abas to lang ti ginatang ko, tatang. Ay nawaw, kunak man agluto tayo iti pansit, makarunay, kan fried chicken. Kumaa, ngamti ko na ni Mari Janet kat makibaro atawin tayo iti ayanda. Anya, Isumot tinang ibaga, tatang. ay nakababay mo't ano mapantayo pa ilaang ijay. Mabalin mo't agluto tayo, oray simple laang. Pagustuhan tayo lang ti kumarek, tapno awan maibaga na, tatang. Adupay mo't makan ijay, Mare. Sige lang, Mare, nabsog kami pa. Diyo kayat ni makaraman iti naimas amakan aya, Mare. Nakababain mo't ano ibusan mi, Mare. Ni Tata Jun ngay gayam, jak matan makita. Imunan anagawid, Mare. Ay nawaw, apay ngay. Di saan na amaraman ang tidad duma amakan. Saanin Sayang mo't. Kas di talaga day, Mare. Mabain ngamin. Anya ko matipagbainan na kat siyak matinagawis, Mare. Di balin, Mare. Tinapatag kat adda naramanan na. Apay na dyan anang. Ay, nawaw. Ti anya, Andres. Anyat aramida ni Janet iti sirok ti mangga. Ay, day tatijak amaw. Kalkalpas lang ti Pasko kan baro atawan ngam kastamatan. Kaslaad tanad agsa na parikot na. Wano, naibusan ti sweldo ngayon padulin ko kan kuana. Nalabi ta kasta anak ko. No agsweldo ka manan, di mo ipadulin amin kan kwa na. Tani, tila adda paggasgastusan na no makaigam iti kwarta. No, da maibaga kat di namot pagan ano, kaslabak nang mat. Kanayon kumot abagbagaan, ngam talaga laeng nga awan ipangag na. No, naibus ti kwarta ngayon padulin ko kan kuana, ay, awanan ah. Anya nga ti pagbayad na kanag iti rumba nga bayadan na. Dahito laan, ti pamigat tayo, bakit? Wan, apay ka day. Apay atuyo laan. Day tangarod ti imanayan ti kwarta. Anya, Kaano nga agsweldo kayo? Naibusin ti kwarta nga impadulin mo kanya. kung nagtupay ka, Dakkel ti nagastos idi Paskwa ken baro atawon. kasano nga rodan ngay nagiti hulugan nagamit tayo. Anya kalakit dimot. Isu nga ron nga salsaludsudak no kaano nga agsweldo kayo tapno ammaw. Awan pa'y kalkalpas lang ti baro atawan. Masapol nga aguray manon ay ti manungaldang. Anya nga ron ti ibayad ko no agsingirda. Diyak amugan ka ah. Malpas ti baro tawan, tattao na kamulanglang, makabulan na badit. May sangal daw na gastusan, kastoy ti Pilipino, barayo boy no ag gasto, makatawan nga ag pungrot, may sangal daw milyonaryo. Ay, agulimag ka man si ka, Andres. Itay-pay nga agkan-kanta ka dita. Handa ka di parikot, apay na napudot ti ulom. Agpudno ka man. Siya ka di ti paspasagidan. Apay, napasagidan ka. Ay, nawaw. Saan man asyak ti pangar-aramidam iti kasta? No saan mo nga aramid, awan nga po na ang mapasagidan ka. Anya? Alan, ituloy mo kit di tararamidam. Di mo pa kibyangan ti panagkanta. Apayan, Janet. Bigbigat ang napudot ti ulom. Kasano mo nga minanang? Makaparurod ti manugang yu. Ay nawaw, anya ti inaramid ni Andres aya. Di yung mangagtakanta na aya nanang. Apay ti kantana. Asla siyak ti patpatamaan na. Napasagidan ka kaday. Hay, makarangrang nanang. Isaw lang nga isaw ti kanta na. Maasar ka. Ngamen, kasjay mo ti aramid mo. May sakamot abarayuboy. Anya? No saan aparaken ka? Awan makagapo tapno maasar ka kan kwa na. Ngam no kita kat kasla apektado ka launay. Hay, jak mo nanang. Ay, may salang ti kayat asawon day tabalasang ko. Guilty ka, iso nga apektado ka launay. Kasla nadagsan ti parikot mo, Mare Janet. Ay, huwan nga rod, Mare. Apay mo at Mare. Awan nga rodin pagbayad ko iti hulugan aref kan washing machine mi, Mare. Anya,
Awanan ata na igastos kumatan ti sweldo nila kay ko idi paswakan baro atawan maray. Apay nga yung gastos mo amin, Mare. Day tangaro ti bidot ko. Makisarita ka kadagiti nakautangam, Ibagam abayadam to. Istrikto daw ngarod maray. Ay, day talaang amare. Narigat ti makisarita no istrikto da. Masapul nga agbayad ka. Asino di imawag, anak ko? Ni Madam Cecil nanang. Iso tinangalaan nyo iti hulugan aref kan washing machine. Saan ka, day? Iso nga agpaysuan nanang. Awa mo ngarudon maibayad ko kang kuana. Imbagak nga orayan na nga agsweldo manan nila kay ko. Ngam di namot kayat. No apay ngamin, adi mo in reserva ti ibayad mo kuana, anak ko. Day tangarod nanang. Nailawan matan anay gastos. Adda basit anabate ngam kurang mo day chay. Pagadalam day ta. Saan adakas ti agen choy? Ngam adda ko malimitasyon. Nang runa pa'y no ammom nga ado ti paggastusam. Anya ngay nga road kat nalpas matan nanang. Nalpasan. Ngam sapay la kumatagbalin nga adal day taken ka, anak ko. Tapno saanen a maulit ti kastoy apasama. Ay nawaw! Saan adakas ti agenjoy? Nang runa no adamat okasyon. Iso na laang tanapat pataglata kumati kunada a limitasyon. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to'y YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.